Trend Alert ku Tessa Peters. I tur siman nos ta mustra bo un model di Swatch ku nos ta enkantá. I bo ta puntra bo mes, Bon, ta kuantu Swatch tin ei-fo? Wèl, mi a bisa bo kaba. Si bo bai na Swatch, bo por literalmente bisti mas ku un aña di oloshi sin ripití bo oloshi niun bia. Kimen bo sa tambe ora si bo bai kumpra un oloshi na Swatch, abo tin oloshi original. Moda, moda. E storia di Swatch ta un storia di un revolushon ku a inisiá na aña 1983. E aparensia inesperá di un oloshi affordable Swiss-made di plastik a bira mundu boka abou. Diripiente, un oloshi a bira mas ku djis midi tempu. El a kombertí den un nobo lenguahe, un forma di ekspreshon sin palabra. Swatch Watch a forma ekspreshon di alegria, E statement provokativo ku un sonrisa kaluroso den kada flek ku bo hasi ku bo man. Awe e revolushon ta kontinuá. Swatch Watch ta ekspresá i tur ta komprondé. Asina mes, e kolekshon pa 2015 ta uno ku sigur bo tin ku chèk nan out. Manera pa e beachy lovers, chèk nan kolekshon di Surf the Wave ku colorsnan super tropikal, Fun, ekspresivo, ku ta ègt resaltá e vibe karibense. Un ku tambe ta halando hopi atenshon ta e kolekshon System 51. Si bo ta un fanátiko di bold colors pa kolornan super suave i simpel ku un funky twist, bo lo totally love e kolekshon aki. Otro kolekshonnan tambe ku sigur bo mester tira un bista riba nan ta In The Playroom ku lo bo djis enjoy e Fun fun diseñonan ku e kolekshon aki tin. Ah, Spring Breeze ta uno to keep, My Pet and Me asina mes, Gran Turismo i hopi mas. Swatch Watch 2015 ta bai laga bo totalmente fasina. Ora nos ta papia di Swatch Watch, nos ta papia di top quality. Su nomber ta renombrá mundialmente pa su resistencia i beyo estilonan. Duradero, waterproof, extra resistente, estilo y diseño. Sea bo ta gusta un holoshi estilo wrap-rounds, estilo como armband, uno mas classic, den aluminium, stainless steel of cuero, aki na Swatch Watch bo lo encontra bo perfect watch cu semper bo a soña di dje. Asina, kico bo ta warda? Pasa na Swatch Watch y bin check nan out pa bo mes. Trend Alert ku Tessa Peters.